Ирон ӕвзаг йӕ кувӕндон, йӕ цард. Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг библиотекӕйы уыд ахуыргонд, публицист, фыссӕг, аивад ӕмӕ литературӕиртасӕг, газет «Рӕстдзинад-ы» сӕйраг редактор Хозиты Барисы юбилейон изӕр. Архайдтой дзы Фысджыты цӕдисы уӕнгтӕ, Иры Стыр Ныхасы минӕвӕрттӕ, чиныгкӕсджытӕ ӕмӕ йӕ хорз хӕлӕрттӕ. Мадзал бабӕрӕг кодта не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Ирон ӕвзаджы рӕзтыл иузӕрдион, йӕ ныхасы та фарны тых. Хозиты Барис никуы бахӕлӕг кӕны йӕ зӕрдӕйы арф къуымты цы аивдӕр дзырдтӕ ис, уыдон. Цӕстуарзонӕй сӕ пайда кӕны йӕ уацты, очеркты. Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг библиотекӕйы йӕ юбилейон изӕр байгом ӕхсызгон лӕвӕрттӕй, кады нысӕнттӕй, йӕ цард ӕмӕ куыстыл афӕлгӕстӕй. Хозиты Барисы сфӕлдыстад адӕмы зондахастыл куыд ахады, уый тыххӕй йӕ хъуыдытӕ загъта Цӕгат Ирыстоны Фысджыты цӕдисы сӕрдар Агънаты Гӕстӕн. Ныртӕккӕ Хозиты Барис кӕны бӕрнон куыст. Ома канд литературӕ иртасӕг нӕ, фӕлӕ газет «Рӕстдзинад-ы» сӕйраг редактор у. Уый у тынг бӕрнон ӕмӕ ахсджиаг куыст. Хъыгагӕн, ӕртӕккӕ нӕ рӕстӕджы чингуытӕ дӕр, газеттӕ дӕр фыццаджы хуызӕн нал кӕсынц. Уый та хорз нӕу. Ӕмӕ Барис архайы, цӕмӕй газет «Рӕстдзинад» адӕмы зӕрдӕмӕ цӕуа, уым цы кусджытӕ и, уыдонимӕ, цӕмӕй адӕммӕ хӕццӕ кӕной, нӕ адӕм цӕуыл цин кӕнынц, нӕ адӕм цӕмӕй риссынц, цӕуыл тыхсынц, уыдон цӕмӕй адӕммӕ хӕццӕ кӕной, ууыл. Ахуыргонд, публицист, фыссӕг Хозиты Барис райгуырди 1956 азы 15 июны Зруггомы Хозиты хъӕуы. Сфӕлдыстадон курдиатӕй хайджын кӕй у, уый скъолайы рӕстӕг дӕр бӕрӕг уыд. Йӕ ӕнтыстдзинӕдты фӕндаг ӕнцон нӕ рауад. Зонадон куыстӕй уӕлдай ма равзӕрста сфӕлдыстадон куыст дӕр, афтӕмӕй йӕ фыссӕн сисы бырынкъӕй йӕ зӕрдӕйы сусӕгдзинӕдтӕ халын райдыдта поэтикон рӕнхъыты хуызы дӕр. Абон Хозийы фыртмӕ ис бирӕ мыхуыргонд зонадон куыстытӕ ӕмӕ чингуытӕ. Йӕ уацхъуыдтӕ та йын арӕх фенӕн ис наукон журналты фӕрстыл. Ирон литературӕйы чи фӕлвары йӕ хъарутӕ поэзийы дӕр, прозӕйы дӕр, уыдон уацмыстӕ адӕммӕ фӕхӕццӕ кӕнын литературон критикӕйы цӕстӕнгасӕй. Уӕдӕ у ахуыргӕнӕг, диссаджы ахуыргӕнӕг уыди, уыд декан филологон факультеты, уыд декан журналистикӕйы, уыд декан уӕлӕ аивӕдты факультетӕн дӕр. Ӕмӕ бирӕ фӕсивӕд рацыдысты йӕ бирӕ фӕсивӕд рауагъта цардмӕ. Хозиты Барис активон ӕхсӕнадон кусӕг уӕвгӕйӕ зӕрдиагӕй ауды курдиатджын фӕсивӕдыл, йӕ хъус дары се сфӕлдыстадмӕ. Дзӕдзойты Фатимӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.